Yes. Yaje waseni DJ Reels hapa manze na nimekaa kwa show. Nataka msubscribe YouTube pale. Tuko na channel inaitwa Kisii FM TV. Kisii FM TV. Search hapo hivi subscribe, afu finya button ya ring hapo notification. Tukiupload kitu utakuwa unapata hapo manze. Dial finya hapo subscribe. Peace. Yo mwanti omategere karole ya Kisii FM 94.1 nere nkayo mugusi omorobere negeticha batambakara tono mwana wo moroti gachakira chinsisi to gikaisana na ibere chamugaso na skofu mkuu senior daktari timaiti nganga yaga ndai gaja moso akagotisika ke nigo kwaira na ndema no ekwaira nama ikioko korama bona lio ekero gwacha mambi obegeta machancha be ekero gwacha mambi obegete machancha be ngwata gitengore ndoje chisuti ni bero bwate urati gaenda ko ndoje chisuti ni bero bwate konye to babu ko yeire nyimbo ko chimaegabo tiganda ko bolia erongi bunenga naiga erongi ya umaite ni nsoma abu ne cameraman yaito ga Wesley go seloga na soma ntogo isana ne resa Erongi na toreto tema mekenye tubabekime baguisana bado ikanaende babeko yonde lakini tikanda kubodi sokoro ndo chengwa chitoka gole suti ende maita na kumiri sana enyiso manye yobo sabi nandetera eyembe igotalia kwa gole tena ende kwa konye kumbe ru musaada olenge lakini ga kisokoro kwa nalile misaada kanobe bantu boli ubalende kanobe bantu nyare ko balenda boli una kwa nalile misaada iga noma edembwa tabasani bakurukuriyoba yobo uri kurumatu rogoroga iga Literinda kurukunga Ibrahim Abraham nero koreterete era nero ko ngachibese chingwa geretobi etobi nero ko ngachibe ara lenga no mondo nyebangete suma oi bangete gwetera abantu bande ejino mbongi onsonerete nomaete mbongi oyogore gosonga ni mumaete ne yurende eyeriyo bosabina kurukunga kumbe ne misaada yoko begete mbugete ngana gwesonirete yanga mbugete ochencheti kani na boreigo korende anyway akide mwengo tiale kumanya umuntu agochiko karibisha buoje sobo litukoria lero ale kumukania amote ya matanga abere postponed bwene nuki ngotera amaene ngomote ngayura nyore buwaje kunoja eta abantu okuninkora bagaka bagot no ngotera uragota umbuyekane na gyuro jeranya rekane inki kerabe maito bogotumburo mugusiate batenga bogotunge sango ngokina korokwi maite kugusiye ninke maite Tagandi mere morende tari mangana nabo byakabeire chisuti echicha oboli cha antishireire kumbe kanye chisuti obwata nibere mbwate nje umuntu ndomo nakige kogera oko nagotanga chisuti ngane umuntu osomete anyway mwancho matekerere me ya Kisii FM 94.1 nere nkayo mugusi kero kwenda as YouTube gose page ya YouTube ere Kisii FM TV no go sororo egero renga ninkeke kegendrete asensemo yegeticha tororo live cameraman oito nere Logan gose Wesley maita go kumeti akuondoget agoiko maite bwo amangura abasiko mukenyimbe yomwake no maita sabantu bansigete ngwesiri aye nayo nchae enjera kwa mukwana koranga nakwete kende nkwana gotagi muntu gusa ekikero kinege ntumanyite namba arorerete okay arorera 500 bono nakio ogotema gonfilisha gusa ninge kyo gora ai lakini umaite tiganda akobori yes umaite gentonkere naro naigwete nkaigugo besana kere keke gwegwete basaja bako mwana bwe myaka 3 nyasora sorry
By the way. Kwana kuigungo sibi umwana onye no anu mugungo na mojeje tingo takanywa maru. Ngaki umu aba saja bako umwana umusini. Mami oro tiganda akuburi. No na maana ngwana gusibi no eno ntomini. Nchinyesa nyambara igaye ngoba ke kwakere para igore ko korero ro tinsibi umuntu amaru. Mumaite nande tikakukwana ko father Lawrence mnyanga ngigu. Ankani ndara irangora. No irete ngora kero goche gasigotindete. No nagenda nakunaga nande tanyora maite ukuebisha. Akini nchengo muriginde juu chini. Motainga askofu naendo sari. Hakuna kubasaliria ba askofu elieta. Na mairura no arenga ari nama the father. Mairura bishop to baisoko bugo bishop to go kombiti nai. Jine chuni. Wanche matagere karore me Kisii FM 94.1 nere nkayo mugusi me umuroberi bugaticha umuroberi okaletwa na nchi umwana bumuruti. Na nchi nguru kumukaka askofu mkuu senior doctor professor Silvanus Mamiuro nere oyo mukaka senior bachelor. Akato eseito abamura bamindo toiwane tutie mangana mange yebitina magendelero na rogo naganiye.